non ilitum mukro pen nang paret West Gentia Hills ardo si wang bom lo lai PHLC leader tum side lo gari ardo itu mahai eksok itu me PHLC lo laga Bikromanse la kursing timung apu ke besang ho tum lo ala pu do yo lasi mukro long incident do depen bidasing lektehan pat hilot pen kar biang long pen atum mukoilum la pen jirikin deng pen anta mukro mas nang parahe non nilitum ham barato andam bom lo non nilitum Meghalaya lo nang lut lo non lasi la daket hang ka pheri nai alama we la pen ke dak kache bohong la ke karbi ben khasi tumang bong la kache bohong gali la ke Assam government atum la pen ke Meghalaya government atumang bong isi give and take policy pula so understanding dokok pen aport se lang tumang bong si kache pho lasi khasi la pen karbi ba jantia tumang bong ke tum kache bohong nangi la pen ke la pupu kache pheri seroi nai alama se ave Meghalaya pen tum ino da wang hapu jirikin deng na thu mukoilum na thuan tamel atum hithi ka do gabita nang dun bok tai tung kar biang long pen atum bangen nono na phire pik pusi la pen wang hidet pusi arjilong setam noni tum wang thang na phire thai we ka pen dak mukro long tame dak chomang atum pen ka do tum pen tum pamo che tong sar lo bang nancing kidun pa me thang alama we adake nasi lahai kache pho ka do gawe la pen lahai kache phere aphon atana bangke litum che pawidana pho lahin hin la Gentia Hills la pen ke West Karbiang long aradang bong kaya sonang thak che dam che wanga bangke donang po la pen ki jut sialam nilihin pen pui bangela lo APHLC pen bangke 1951 demarcation of teng pen sini litum ke la ke kroi thipo la si la ke khasi mate Gentia la pen Karbiang bong charbo nang po lamali setame 1951 India government tum bang demarcation nang pi la so teng si nilitum da kroi thiplo deng thiplo la pen ke dak ke do khai anu bangke inglong so na bangke che bohong jing che ga wipin pen hin tame che dam che wang pen kaya teng apranga teng si ing samjin pen to thak nang ko kardom